Faafetai i le alofa o le Atua i lenei afiafi. God is good all the time. E lelei lava le Atua. A mea agai mai, a mea o tutupu mai i lenei vaitau o le tausaga. Ua foi i totonu o faafitauli, oo mai faafatiatamai o le olaga nei, ae aua e te popole, o lo o soifua lava le Atua. O lo o afio lava le Atua i lona nofaalii. Aua ne i manatu ua galo oe i le Atua. Aua foi e te manatu ua le manatu mai le Atua ia te oe. I lenei afiafi ou te faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Tatou auai faatasi ai i lenei afiafi. Tapuaiga ma le faafetai atu i le ona le malosi uma lava. O ia o le Atua soifua, o le Atua ananafi, o le aso, e oo lava i le faavavau. E le suia, e le suia lava. E tatau ia te ia le viiga, e tatau ia te ia le faamanu, e tatau ia te ia le faafetai. O a mea e tulai mai, faafetai pea i le Atua. Atonu e te faapea mai, ailoga e fetaui le faafetai a o lea e tutupu faafitauli. Leai. Fai mai le upu a le Afioga Paia a le Atua, faafetai atu ia te ia i mea uma lava. Why? Auā foi o la e manatu mai o ia. Na te le tuulafoaiina oe, na te le tuulafoaiina i tatou. Fai mai o ia e muamua, o ia e mulimuli, o ia e taitai, o lo o soifua. E le galo lava i tatou ia te ia. E galo i le failele ona faasusu lana tama. A o le Atua, le mafai na galo. E le mafai na galo. Mea lea, lenei afiafi, ia, tatou faalatalata atu i luma o le Atua. Tuu mai lou loto. Tuu atu ma lou loto. Tatou o faatasi i luma o le Atua. Aua lava e te popole. Aua lava e te mafaufau i se isi mea. Mea ua tuanai o le aso ananafi. Mea na tupu mai, talaatu ananafi, aua e te toe mafaufau i ai. Ae tuu atu lou loto i le Atua. Let's welcome the Holy Spirit of the living God. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Afio mai a oe, afio mai lou alofa, afio mai a oe, i lou alofa tuno, afio mai o Agaga Paia, afio mai oe. Afio mai oe, Agaga Paia, afio mai oe. Afio mai ia oe, afio mai lou alofa. Afio mai ia oe, i lou alofa tuno. Afio mai oe, Agaga Paia, afio mai oe. Afio mai ia oe, afio mai lou alofa. Afio mai ia oe, i lou alofa tuno. Afio mai oe, Agaga Paia, afio mai oe. Afio mai oe, Agaga Paia, afio mai oe. Afio mai oe, Agaga Paia. Matou faafeiloai atu ia te oe i lenei afiafi. Aua e le mafai ona matou amata. E le mafai ona matou tapuai se i vagana ua e afio mai. Ua o oe, e te faatasi mai ma i matou, ma i latou uma o lo o mafuta mai i lenei afiafi. Matou te o atu ai i luma o le matou Atua. Ma le viiga e tatau i le Atua. Ina ia atoatoa le viiga. Ina ia matou faia i le agaga ma le faamaoni, auā o lo o saili mai lo matou Atua i le tapuai atu ia te ia i le agaga ma le faamaoni. Fio mai ia oe Agaga Paia, fill this place with your wonderful presence. Holy Spirit, fill this place. Atoatoa ai matou. Holy Spirit, fill this place. Fill this place with your presence. Holy Spirit, touch each and every one of us. Pai atu, ia i matou uma o le a matou sauni atu. Matou te faaneenee atu i lo matou Atua i lenei afiafi. Holy Spirit, welcome in this place. Welcome in this place. Afio mai ia oe i le mea nei. Afio mai ia oe i le mea nei. A o matou sauni e faafetai atu. Ina ua e amanaiaina lo matou valaau atu. Faafetai. Faafetai. Ua malie mata e vaai. O ai ea le tagata ua e amanaia ai, ua e faauuloulu taumasua lau ipu. Faafetai, Iesu, faafetai, faafetai. Faafetai, le filemu ua e aumai. Ua e sui le ua mamafa sa ou pologa ai, lou faaola e se Faafetai, Iesu, faafetai. Faafetai, Iesu, faafetai. Le Atua, o ai le tagata ua e manatu? Avatu lau faafetai ia te ia. Tusa pe tutupu mai mea o le olaga lenei, faafetai pea i lou Atua. Faafetai lo matou Tama. Faafetai lou agalelei e te lē tuulafoaiina i matou. Faafetai lou faatasi mai Agaga Paia i lenei afiafi. Faafetai lou mafutaina o i matou i lenei afiafi. Ua e aumaia le filemu. Ua e aumaia le olioli. Ua e aumaia le loto faafetai ia i matou. Se i matou faafetai atu i lo matou Atua. Se i matou faamanu atu i le na faia i matou i lona faatusa paia. Se i matou faapea atu, Tama, o ai ea le tagata ua e manatu mai ai? Le Atua, faafetai tele. Faafetai tele lo matou Tama. E ui na lutia la matou faigamalaga i le amataga o lenei tausaga, le Atua, e le tuua i lalo lo matou faamoemoega. E tuu atu pea ia te oe, matou te faamoemoe pea o lo o e soifua. Faafetai tele lava lo matou Atua, faafetai lo matou Alii, avatu sau pati ia te ia, avatu sau pati ia te ia, na e faafetai atu ia te ia, faamanu atu ia te ia, aua ne i galo ona e faafetai i le Atua, pe lelei pe le lelei, faafetai pea i le Atua, pe taugalemu pe le taugalemu aso, faafetai pea i lou Atua, o ia o le Atua e iai faatasi ma i tatou. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Lou lelei lea lo matou Atua. Ua mafai ai ona matou toe feiloai i lenei afiafi. Lou lelei lea le Atua fai mai e mulimuli pea i aso uma o lo matou ola. E te lē tuulafoaiina i matou, e te lē tuulafoaiina i matou, e te lē tuuaunoaina i matou le Atua, e te lē tuua i matou faamatuaoti, e te taitai, e te leoleo, e te auvatua le matou, lo matou soifua ma le ola o ou tagata i le isi aso ma le isi aso. Faafetai lo matou Tama i le malosi. Faafetai lo matou Atua i le ola fou. Faafetai tele lo matou Tama. Ia viia oe lo matou Tama. Ia viia oe lo matou Alii. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. O lo o galue pea le Atua. O lo o galue pea le Atua. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, at my just that you need. All over the world is a mighty revelation. It's the glory of the Lord as the waters cover the sea. Pese atu ai. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, mighty things to be. All over the world, the mighty revelation is the glory of the Lord as the waters all over New Zealand. Hallelujah. All over New Zealand, the Spirit is moving. All over New Zealand, the prophet said it would be. All over New Zealand, the mighty revelation is the glory of the Lord as the waters cover this. All over New Zealand, all over New Zealand, the Spirit is moving. All over New Zealand, as the prophet said would be. All over New Zealand, and the mighty revelation, the glory of the Lord. just cover the sea. One more time. All over New Zealand. All over New Zealand. The Spirit is moving all over New Zealand as the prophet said it would be. Hallelujah. All over New Zealand as the mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Hallelujah. Tusa pe lolo vai aua te popole. Na soifua le Atua. Tusa pe alu le vai totonu o lou fale aua te popole. La soifua le Atua. Amen. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. God is good all the time. God is great every day. E lelei lava le Atua. Faatalofa i le isi tagata na e o tafa. Fai e lelei lava le Atua. Pe solo lelei, pe le solo lelei aso, e lelei lava le Atua. E alofa lava le Atua. E faamaoni lava le Atua. E faamaoni le Atua i lana upu. Hallelujah. Hallelujah. God is great. Mea na e ese ai le Atua lea tatou te tapuai ai. E ese ai lava lona matautia, lona faamaoni, lona agalelei. Hallelujah. A polomisi na te faataunuu. A fetalai na te faataunuu. E le o se tagata e talapelo ai. E le o se tagata e talapelo. Yes. Hallelujah. A e sauni mai i te faafofoga. E oo le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia tapena lou loto. Tapena lou loto. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tapena lou loto la alu atu le upu a le Atua ia te oe. O le a folafola le upu a le Atua i lenei afiafi. E faafofoga foi ma le totoa. Aua ne i toe i ai se mea e faalavelave ia te oe. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Le Alii e, ia tatala lau faalogo. Ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu e paia iai le mana o lau upu o le sulu i ou vae le malamalama foilea i ou ala e faapoto ai faatonu ai le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana o lau upu o le sulu i ou vae le malamalama foilea i ou ala e faapoto ai faatonu ai le soifuaga o lau upu e paia e iai le mana o lau upu o le sulu i ou vae le malamalama foilea i ou ala e faatonu. le soifuaga o lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi. Faatalofa atu i le mamalu o le tatou Ekalesia i lenei vaega o le aso. Ia, lea ua i luma o le Atua le tatou taulaga o le faafetai. Ia, ae momoli atu pea le agaga faafetai ona o le tulaga e pei ona i ai e tatou sauniga i lenei ituaso e pei ona silafiaina ua i ai nai fesuiaiga laiti. Peitai ane, e le mafai lava ona taofia ai le upu a le Atua. E tatau lava ona molimoli atu le upu a le Atua i lou maota ma lou fale. Po o fea foi o lo o e faafofoga mai ai, o le upu a le Atua e taua ia te oe. Mai le la vaiaso sa tatou talatalanoa ai i le faatauaina ma faamuamua le upu a le Atua. Aua o le upu a le Atua, se o le oloa tautele lea. O lona uiga, so o se mea e te finagalo ai, ma e moomia i le olaga ma le soifuaga lenei, e maua uma lava e le tagata e faamuamua le upu a le Atua. E i ai vaega taua sa tatou talatalanoa ai, ina ia mafai ai ona tatou iloa, avea le upu a le Atua se ma lau tausiga i le aso, avea o lau taumafataga i le aso. Aisea? Ona e faataitai ai le tagata i lona ola mai lea aso i lea aso. A leai le mea taumafa, e le ola le soifuaga lenei. Peitai ane, e faapena foi le upu a le Atua. Aua e i ai mea lelei e tulai mai pe a tatou faamuamua le upu a le Atua i le soifuaga ma le ola lenei. E le gata e faatupuina lou faatuatua, e aumaia suiga lelei i le soifua ma le ola. E le gata i lena, e mafai ona i ai mea e tutupu, e i ai vavega e tutupu, o lo o i ai faamalologa, o lo o i ai faasaolotoga, aemaise le aao malosi o le Atua e mafai ona oo mai pe a tatou malamalama i le upu ma le finagalo o le Atua. E le gata i lea, o lo o i ai le faamalologa i so o se vaega o le soifuaga ma le ola lenei. O tatou o tagata o lo o faapea ona tatou ola i le olaga lenei, peitai ane, o tatou o le agaga o lo o faapea ona nofo i le tino, ae i ai lo tatou mafaufau po o le loto o le tagata. O lo o i ai mea e aafia ma afaina ai ma manua ai vaega nei o le soifuaga ma le ola. Peitai o le upu a le Atua e aumaia le faamalologa ia i tatou. E i ai fesuiaiga ma amioga e mafai ona fesuiai e ala i le upu a le Atua, na te aumaia e le gata o le siomaga o lo o i ai le fiafia, ia ae aumaia foi ia i tatou le olioli. O a mafatiaga ma puapuaga o feagai ma le soifuaga ma le ola, o le upu a le Atua tatou te agai i ai e maua mai ai lo tatou saolotoga. O vaega ia sa tatou talatalanoa i ai, ua uma ona faatapena vaega ia o le aveai i le la vaiaso. A e agai mai foi i le tatou ofisa, ia o lo o ua faapea ona faatapenaina mo oe ina ia faatauaina le upu a le Atua, e tatau lava ona e malamalama i le Atua. Aua a e le malamalama i le Atua, e le faatauaina foi le upu a le Atua ia te oe. A e fia malamalama foi i le Atua, pau lava le auala e malamalama ai tatou ma tatou iloa ma e silafia ai le Atua, o Lana Afioga po o Lana upu lea. Ia faatauaina ia i tatou ma ia tumau i tatou i le upu a le Atua, aua o tatou o tagata soifua o lo o ola i le soifuaga. E laitiiti lava aso ma le tausaga o lo o tatou ola ai i le olaga lenei. O mea uma foi o lo o tatou maua i le soifuaga ma le ola lenei, e le tumau lea, e mavae atu. Peitai ane o le tapenaga i le soifuaga e faavavau, e faavavau la mea ia, e uma atu ma mavae atu mea o le olaga lenei, a o le soifuaga e faavavau ua tapenaina ia i tatou, e tatau la ona tatou malamalama ai i le upu a le Atua. E le gata i lea na tatou talatalanoa, faatumauina le tamaoaiga o lo o i ai tamaoaiga tetele o lo o i ai i le Afioga a le Atua, ina ia mafai ai ona tatou ola ma aua ne i o tatou ola faalolo. Aua foi ne i i ai le mativa ma le masalosalo, a ia ola i tatou i le upu a le Atua. O lo o faapea la ona faaauau mai le la vaiaso i lenei vaiaso, ae faafofoga mai, naunau lava lou loto ina ia taua ia te oe le upu a le Atua. E le mafai ona tino le upu a le Atua e aunoa ma lou faatuatua. O le aveai la i lenei ituaso e faapea, fausia ma tupu lou faatuatua i le Atua. Ia tupu ma malosi ma matua le faatuatua. Lona uiga, o le faatuatua e le na o le faatuatua e te faaolaina ai. E tatau ona tupu lou faatuatua ina ia iloa ai o le Atua ma ana fuafuaga e matuai tetele ana fuafuaga mo le tagata e faatuatua ia te ia. O le faatuatua la e faapea, e pei o se fatu laau. Ia totoina la le fatu lea i o tatou loto ma o tatou mafaufau. E i ai le taimi e te selesele ai pe e te maua ai mea ia o lo o e totoina i totonu o lou agaga po o lou loto. O le upu la a le Atua, e pei o se fatu. I le fatu lava ia, o lo o i ai ma le laau o lo o faapea ona ola mai le fatu lea. E te le iloa atu le laau lea, aua foi la o se fatu laau, seivagana la ua totoina le fatu lea, ona tupu loa lea, faatoa iloa atu lea, o, o le apu la le fatu lea. Aua a aumai nei ni fatu se tele, e te le iloa po o le a le fatu, o le a le laau e ona lea fatu. Ae seivagana la ua totoina fatu nei e tele lea ua aumai e te oe, ona tatupu lea ma ola ifo ma fua mai. Na iloa loa, o, o le tamato la le fatu lea. O le kapisi la le fatu lea. O le mago la le fatu lea. Aisea? Leaga lea ua ola, ua tupu mai, ma ua iloa atu ia lona ituaiga laau lea sa i ai i le fatu lea. I le Afioga a le Atua e faapea, ia mauaa outou ma ia atiae outou ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina ai outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Ia mauaa ma ia atiae. O lona uiga, o le upu a le Atua lea e te faalogologo mai le tatou galuega ma le Ekalesia, e le na o se upu e avatu e faamanaia ai lau faalogologo. E le o se upu na ona avatu ia te oe se i faalogologo mai ai, o lea ua fai le taimi o le lauga po o le upu. Leai, o le fatu lea e lulu atu. Aua a faapea la e te taliaina le fatu lea, ma totoina le fatu lea i lou loto, sotosoniina lou agaga e ala i le Agaga Paia ma lana galuega, seia pau le fatu lea, a ia lelei la le eleele lea. O fea? O lou loto lea, ina ia tupu mai ai le fatu. Lea la e faapea mai upu a Paulo i le Ekalesia i Kolose, ia mauaa ma ia atiae outou, ia faatumauina outou, ia faatele foi ma le faafetai. A oo la i le taimi o le upu a le Atua, se faafetai o le fatu lelei lea e te faalogologo i ai. Amene. E le na o se fatu e lulu atu e a, o lo o tele auala e mafai ona e maua ai le fatu nei a le Atua. Tele failauga, tele aoaoga lelei o faiaoga, o perofeta e le gata i lea, o fai evagelia. O lo o luluina le fatu lea ina ia pau le fatu lea, ma ia tupu mai ai, atagia ai le matautia o le Atua. Faapea, faapefea ona faatupu ma faamalosiauina lou faatuatua, ina ia faapea ona tupu ma ia taalaulau pe osaosa foi faaaliga ma faamanuiaga mai a le Atua. O le mea muamua, e faapea upu a le failauga po o le faifeau foi ma logologoa Smith Wigglesworth e faapea, e muamua ona lau, ona oo lea i lona fuga, mulimuli ane ua tupu mai ai le saito. O le faatuatua e tatau ona tupu mai le eleele ua uma ona faasusuina ma faatino loa. E le na o le pau o le fatu, e tatau ona faasusuina le fatu. E le gata ina tatau ona faasusuina, ae tatau ona faatino i ai, fai i ai lau galuega, ona tino mai lea o le fatu lenei. Le tusi a Mareko e 4 fuaiupu e, mataupu e 4, 22, 28, o lo o faapea ona faailoa mai ai ia le fatu e faapea ona luluina e le tagata faifaatoaga. Na te le iloa lava le mea e tupu i le po, peitai ane oo atu i le isi aso pe 2 aso, ia ua amata ona tuputupu mai. E le gata e tuputupu mai, a ua faapea ona oo atu lava i le taimi e fua mai ai. E faapena foi le upu a le Atua. E te le o iloa lava le mea o lo o faia e le upu a le Atua, ae a lelei lou loto, aemaise lou agaga e mafai ona pau i ai le fatu lelei, ou te faapea atu ia te oe, se totogo mai ai laau lelei e fua mai ai lou tagata, e atagia ma iloa atu e le toatele ia te oe. O mea nei e mafai ona tupu malosi ai lou faatuatua. O le mea muamua lava, se fafaga lou faatuatua i le upu a le Atua. E le mafai ona e ola na o oe e aunoa ma le upu a le Atua. E te moomia le upu a le Atua. O le upu lea a le Atua e tupu ai lou faatuatua. O upu a le faiaoga logologoa Kenneth Hagin e faapea, Faith begins where the will of God is known. E faamatalaina e faapea, e amata lou faatuatua i le mea o lo o iloa ai le finagalo o le Atua. E amata lou faatuatua. Faith begins where the will of God is known. O fea e te iloa ai le finagalo o le Atua? E te iloa i le upu a le Atua. E le o upu a tagata. E le o ni mafaufauga o le tagata. E te iloa i le upu a le Atua. E amata mai i ina. e mafai ai ona tupu mai ai lou faatuatua e ala i le upu a le Atua. E faapefea ona e iloa le finagalo o le Atua? E leai lava se isi mea, na o le upu a le Atua. A oo ina pau le fatu lea o le upu a le Atua i lou loto, ona tupu lea o lou faatuatua. E le gata, na tupu tupu, ae amata ona malosi. E vaavaai atu, ua amata ona e faia mea e te le i mafaia ona faia muamua. Upu a le fai Salamo, fai mai, ina tofutofu ia outou ma ia outou iloa, e lelei le Atua. Amen. E lelei le Atua. O fea e te iloa mai ai le lelei o le Atua? E te le maua mai se tusipepa. E te le maua mai se TV. E te maua mai le Afioga a le Atua. A e fia iloa le lelei o le Atua, se toaga e faitau le Afioga a le Atua. Manatua foi na ou fai atu i le la vaiaso, se amata se 15 minute e faitau ai lau Afioga a le Atua. 15 seia oo atu i le 30 minute, oo i le 1 le itula, faitau, faitau seia, seia e lagona ma ia matauina ma e malamalama ai i le Afioga a le Atua. Fai mai, tofotofo ia outou i le Atua, e le gata e lelei, ae fai mai, amuia le tagata e faatuatua ia te ia. Amene. Amuia le tagata e faatuatua ia te ia. O le faatuatua, o lou faalagolago lea i le mea ua e faamoemoe ai. O le mautinoa lea o le mea e te le i vaai i ai. O le faatuatua lea e manao ai le Atua. Ae fai mai le fai Salamo, e le gata e lelei le Atua, ae matua amuia le tagata. Oe foi lea e te faalogologo mai, e amuia oe. Aisea? Leaga lea ua e faalogologo mai i le upu a le Atua. Masalo o le isi tagata la e faalogologo i se pese faaona po nei. Po o la foi e matamata foi ma faalogologo i se matuai pop star o lo o fealuai i le lalolagi i le taimi lenei. E le tupu i ina lou faatuatua. E tupu lou faatuatua i lou iloa o le upu a le Atua. Amen. Aisea? Leaga e lelei le Atua. Fai mai a upu a le fai Salamo, e, ua matua suamalie au afioga i lou gutu, ua sili i lo le meli suamalie. O upu ia a le fai Salamo 119 fuaiupu 103. Ua suamalie, a oo ina manaia le upu a le Atua ia te oe, se suamalie ia te oe. Ua fai o se mea manaia. O le mea lena ua tau le inu vai ai le toatele. Aisea? Ua matuai suamalie manaia le Coca-Cola. Aisea? E suamalie atu le Coca-Cola nai lo le vai paipa lea tatou te inua nei. A lea la fai mai le upu a Tavita, mai ua sili le suamalie o lau afioga i lou se isi lava mea. Ona e a? Ua tupu ai le faatuatua o le, o le fai salamo i le Atua. E te le popole i se mea pe afai e fafaga lou faatuatua i le upu a le Atua. O lo o ola le upu a le Atua. Ua faapea o se meaai ua fafagaina ai lo tatou loto. O le, o le faatuatua, e faagaoioiga le upu a le Atua, it activates. O lona uiga e le gata na o le upu a le Atua, a o le faatuatua e o faatasi ma le upu a le Atua e tino mai ai mea ia e finagalo ai le Atua. E le alu na o le upu a le Atua, o lea e lulu atu le upu a le Atua, ae moomia lou faatuatua ma lou talitonu ma lou faamoemoe i le mea e te le o vaaia e ala i le upu a le Atua o lo o e faalogologo ai pea. O i la e tino mai ai loa. O le vaiaso lea o le a ou talanoa ia te oe, e tatau ona foi ona mix le faatuatua ma le upu a le Atua. E tatau ona seu faatasi ia le upu a le Atua ma le faatuatua. Leaga o lea e tau mai i ina i le Eperu, e tatau lava ona, ona mix lou faatuatua ma le upu a le Atua. Aua o le mea lea na le manuia ai le fanauga a Isaraelu i le mea lea na o ese ai, e le i faapea ona mix le latou faatuatua ma upu a le Atua na fai atu ia i latou. O le vaiaso la lea, aua ne i e le sausaugina, ma ia faalogologo mai. Aisea? O lea tatou te talanoa, o le taimi lenei, o le taimi o le tatou tu le tatou faatuatua. O le vaitau lenei, this is the era of the Holy Spirit of God and the Word of God. O le taimi lenei, ma ona vaitau nei, ua na o le upu a le Atua ma le Agaga Paia o le Atua tatou te manuia ai. O lea ua e vaavaai o lea ua tapugipugi le tele o mea ia tatou nei Aukilani. Aisea? Tatou te le o toe faapea ona tatou mautinoa po o a mea o le a tulai mai ma mea e tutupu. Lea ua i ai nei. A o le upu la a le Atua, e filemu ai o tatou loto. Tatou te le popole ai. Aisea? Aua foi o tatou faamoemoega e le o mea o le olaga nei ma mea o lo o vaaia, a o lo o tatou faamoemoe i le Atua. Faapefea ona tatou faamoemoe? E ala i le faatuatua o tatou loto i le Atua soifua. Fai mai upu a le Ioane le 14 fuaiupu 26, fai mai, a o le Agaga Paia e auina mai ia te outou mai lou Tama i lou igoa, o ia lava e aoao ia te outou i mea uma lava, e faamanatu mai foi ia te outou mea uma ua ou fai atu ia te outou. Ia e iloa, o lo o i ai ma le Agaga Paia o le Atua faatasi ma i tatou. E fesoasoani ai i tatou, aisea? O lo o faapea ona luluina le lalolagi i le taimi lenei. Ua i ai le popolega i tagata, ua le mautonu tagata, ua faapea ona i ai tala o le tau, Ua aafia le vaega e tele o le lalolagi, lea ua aafia foi tatou i Niu Sila nei, peitai ane lava, fai mai o lo o i ai le fesoasoani ia i tatou. O le faitauina la o le Tusi Paia, e faamanatu mai ai e le Agaga Paia le mea tonu lava e ao ona tatou faia i tulaga e feagai ma tatou. O a mea e agai mai ia i tatou, totonu o aiga, totonu o galuega, totonu o le tatou siosiomaga, o le Afioga a le Atua e te faatuatua i ai, e mafai ai ona tatou maua le saogalemu. Ae le gata i lea, o le filemu i o tatou loto. Lua, faagaoioi ma galueaiina lou faatuatua i mea e fai. Ia e iloa, e faagalueaiina lou faatuatua. O lou faatuatua, e tatau ona exercise lou faatuatua. E faapefea ona fai mea ia? Se e ala i lou faatinoina o mea ia fai mai ai le upu a le Atua. Tai pei lava o le tagata foi lele ua vaivai, tai pei o le tagata ua le malosi, tai pei o le tagata ua le maua sona lumanai ma se faamoemoe. A o le upu la a le Atua, e faatino ma fai ina ia tupu mai ai le lototele ma talitonu ai i le Atua. O mea nei e mafai ona faagaoioi ma galueaiina ai lou faatuatua. Mea muamua, o au mea e fai i le olaga nei, e tau mai ai mea ua e iloaina po ua aoaoina ai oe. E iloagofie lava lou faatuatua i le Atua i au mea e fai. O au galuega ma au mea e fai ma au tala e fai mai, e iloa ai lou talitonu i le Atua ma lou iloa o le Atua lea e te faatuatua ma e talitonuina. O upu a Ioane mataupu e 8:38, o au nei ou te tautala i mea ua ou iloa ai i lou Tama. O outou foi, ou te faia mea uma ua outou iloa mai lo outou Tama. Fai mai upu a le Alii o Iesu Keriso, o mea ia ou te fai atu ia te outou, e le o ni mea na ou nofo lava ma faatupu. O mea na ou iloa, o mea na ou maua mai lou Tama. E faapena foi lo tatou soifuaga ma le ola lenei. O mea e te faia, e te iloa mea ia. Aisea? Leaga lea ua iloa le upu a lou Atua, upu a lou Tama. O fea e te maua mai ai? E te maua mai le Tusi Paia. A le mea lena lea na ou fai atu ai ia te oe i le vaiaso lea na tea nei, e taua ia te oe ma faatauaina i lou soifua le upu a le Atua. Aisea? A leai le upu a le Atua, e le mafai ona tupu le tatou faatuatua. Leaga o le faatuatua, e tatau ona faamautuina ai le upu a le Atua lea e folafolaina. O fea o i ai? O lo o i ai lea i Lana Afioga. Mea muamua, ia e iloa mea o lo o e faia i le olaga lenei. O mea o lo o e fai, e iloa ai lou faatuatua ma lou le faatuatua. Amene. Le gata i lena, se o lou naunautaiga e atagia ai le Atua i mea e te faia. Fai mai le Fai Salamo 119 fuaiupu e 5, e fia faatatauina ou ala ina ia ou tausi i au Tulafono. Fai mai, ou te manao o mea uma ou te faia, ia atagia ai oe le Atua lea. O le a lau mea e fai? Ia ataata ai lou mamalu ma lou paia. O mea ia e faagalueaiina ai lou faatuatua. Ia e iloa le Atua lea, o mea uma e te faia, se atagia ai le Atua lea e te talitonu i ai. Amene. E le gata i lena, e aliae mai ma tino mai le faatuatua i mea o lo o faapea ona talanoa mai le Tusi a Iakopo. Fai mai le tala a Iakopo e 2 fuaiupu 17, e faapea foi le faatuatua, pe afai e leai ni galuega, e mate lava le faatuatua. O lona uiga e taua lou malamalama i le faatuatua, aua a leai ni au galuega, e le mafai ona tino mai pe tupu mai le faatuatua. Amene. Ia o tatou foi lele, e tele o tatou pei e faatuatua i upu. A fai mai ni upu ma ni faamatalaga, sole, o le matuai tetele lava o faamatalaga. Fiu e faatali mea ia na faaupuga, fiu e faatali mea na folafola, leai lava se mea e tino mai. Aisea? E leai se faatuatua i mea na ia talanoa mai ai. Fai mai le tala a Iakopo, o le tagata e leai sona faatuatua, e le faatinoa le faatuatua, e mate lava ia. Na o ni faamatalaga e talanoa mai, e o lava mea la e talanoa mai. Aisea? E le moni le mea o lo o faatuatuaina ai. E o faatasi le faatuatua ma au mea e fai. E iloa ai le moni o le upu a le Atua ia te oe. O i e faagalueaiina ai lou faatuatua. O i e te mafai ona iloa e moni lava le upu a le Atua o lo o faia nei. E le gata i lea, e tauia oe i au mea lelei ma au galuega o lo o e faia. O i e te fai ai, o le a lau galuega e fai? O i e te iloa ai lou talitonu i le Atua, o le faatinoga o mea e fai, e tali mai ai le Atua ia te oe. Manaia ia o upu a le poto o Solomona, Mataupu 24 Tusi e Faataoto e faapea mai, afai e te faapea, faauta, matou te le iloa lenei tagata, o lea ua fuatia loto, na te le lagona ea, o lea ua tausia lou agaga, na te le silafia ea, na te le taui atu ea le tagata e tusa ma lana galuega. Ke iloa oe, e iloa lelei lava e le Atua lau mea na e fai. Po o le a le le iloa atu e au le faifeau, e iloa lelei lava e le Atua, silafia lelei lava e le Atua lau mea na e fai. Ma le auala foi na e fai ai, ma le agaga e fai ai. Aua o mea ia, e silafia e le Atua. Fai mai e fuatia e le Atua le loto o le tagata. Fai mai la isi gata, a, ailoga e lagona e le Atua nei mea tatou te faia. E, a lea fai mai e lagona lelei e le Atua. Fai mai faafefea e le iloa e mafai e le Atua ona tauia le tagata e tusa ma lana galuega. O le a tatou mea e fai, fai e le faatuatua e lagona mai ai e le Atua. E le gata i lea, o le tatou tautinoga, ia maua se viiga o le Atua. Aua le fai se i maua ai sou viiga, se i fai se mea lelei ona faapea lea, o ia, ua fai foi e lau tama le mea lea. Ana o le sau lava i le mea lea e le manaia, ana le o au lea e faia e le lelei. Leai, e le o se mea lelei lena mea, o lou viiga lena e fai. Ae a e faia ona o le viiga o le Atua, ou te faapea atu ia te oe, o le mea tonu lava lena e malie ai le finagalo o le Atua. E le gata i lea, e tauia le tagata faamaoni i ana mea e fai. Fai mai le upu a Iesu i le faaaliga, faauta ou te vave alu atu. Ua ia te au foi le taui ou te taui taitasi atu ai, ia tusa ma lana ua fai. E tauia le faamaoni o lou tagata i au mea e fai. E le mafai lava ona alu ese galuega lelei ma le taui lelei e aumai le Atua. A tatou galulue ma le faamaoni, e taui i tatou e le Atua. Amene. Ae afai e fai faapaole, e le faia ma le faamaoni, e fai faaafaafa, e fai tuulafoai, e fai makemake a tatou mea, ou te faapea atu ia te oe, e le mafai ona maua se taui lelei. Fai mai le tala a Iesu, ou te vave alu atu. E le o toe umi afio mai le tatou Alii o Iesu Keriso. O a au mea e fai, faamaoni i ai. E iloa i ina lou faatuatua i le Atua i lou faamaoni i mea e te faia. Tautala ma tautino lou faatuatua, o le vaega 3 lea, ina ia tupu ai lou faatuatua. Tautala ma tautino lou faatuatua ina ia tupu ai lou faatuatua. 2 Korinito mataupu e 4, fuaiupu 13 e faapea, o lo o ia i matou le lava loto faatuatua, faalogo foi, e pei ona tusia, ua ou faatuatua, o le mea lea na ou tautala atu ai. O i matou foi ua matou faatuatua, o le mea lea ua matou tautala atu ai. Ke logo oe, e iloa lou talitonu i le Atua i lau tautala. E iloa au tala o lo o fai i le tagata lea e te talitonu ma e faamoemoe ma e faalagolago i ai. Lea la fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia, o matou foi, o matou loto, matou te faatuatua. O le mea foi lea e matou talanoa atu ai, tautala atu ia oe. E oo foi la ia te au lea ou te talanoa atu ia te oe, ina ia tupu lou faatuatua, malosi lou faatuatua. O le a? Le vaega o lou soifua ma lou olaga o lo o moomia ai le tino mai o mea e mafai ai ona viia ai le Atua, se na o le upu a le Atua e mafai ona e tautino ai. Ia e tautino. E i ai taimi e te tautino ai lou faatuatua ae le i tino mai se mea. Tai pei lava ia Aperamo, folafola i ai le Atua. Aperamo, se o oe o le a avea oe ma tama o le lalolagi. O lau fanau o le a faapea ona toatele, fetu o le lagi, o le oneone, o le a faapena le tele, ae le i tino mai se mea. Fai mai o le faatuatua lena ia Aperamo. Fai mai, e ui lava e le i vaai atu i ai, ae fai mai lava le tusi lea a Roma, o lea na ia faatuatua i ai, o le faaola o ia o e ua oti, ma le na te valaauina mea ua leai, e pei se i ua i ai. Amene. E ese le manaia, ke valaau, e ke talanoa. O le a mea na ke moomia i lou soifuaga ma le ola lenei? Se amata ona e tautala ai, amata ona e tautino ai. Aisea? O i e tino mai ai mea, leaga o le faatuatua, o le faalagolago lea i le mea ua e faamoemoe ai, o le mautinoa lea o le mea lea e te le i vaaia. Fai mai ua amata ona tautalatala ai Aperamo, tautino ai, aisea? O ia o le faaola ia ua oti, ma le na te valaauina mea e faapea ona leai, e pei se i ua i ai. Amata nei ona e talatalanoa, o le a le mea lena e fai ma avega ia te oe? O le a le mea lena ia te oe ua iloaga ua mamafa ia te oe e le o maua ai se tali? Amata ona e tautino ai e mafai e le Atua mea na. Ae le na o le tautala la o lou gutu, e tatau ona talitonu i ai lou loto. Aisea? Ona o folafolaga ia, o folafolaga a le Atua. Malie ia le fai sau tala ia oe i lenei vaega o le aso. A o aso ou laitiiti, ou lavea lea ua ou alu i le falemai. 1.5 tausaga na taoto ai i le falemai. Ia ua fiu lava ia fomai e le i toe foi se lelei le mea na lavea ai lou maka. Ou alu atu loa i le aoga, ma vasega ma lou uso laitiiti. Ioe. O le mea ua tupu, fai mai le suega, te le iloa ma se mea e tasi. Faapea atu e te leaga le mea leaga o le uluvaa. O ulivaa lelei. Ou amata loa ona ou mafaufau, e le o au se tagata faavalevalea. Ou te le o au se tagata ulivaa. Amata ona ou vaavaai. A o au au e lou grandmother, o le tina o lou tama, e faatuatua ma talitonu i le Atua e mafai ai mea uma. Amata ona ou tatalo i le Atua, fesoasoani mai. A ua amata ona ou tautala au latou ia te au. O le a fai le suega ou faapea, ou te le ulivaa le suega lea. Ou te le ulivaa le suega lea. Uma le suega mai, ou te le ulivaa. Faapea, viia le Alii, sau fai lau talo faafetai. Ua alu i le aoga a le foi a le itumalo, o lau mea lava lea e fai. E le o au se tagata valea. Aua foi leaga ua ou iloaga e le manaia le mea o le ulivaa, e ese le mataga. Ae aua la lou faalogo lea e tau mai ma le igoa o lou tama. Ma o lea ua ulia le tatou vaa i lenei tausaga, ia tau mai lota igoa ma le igoa o lota tama. Ese le mataga o lea mea. A o au la, ua ou tautino lava. Ua alu foi i le aoga a le itumalo, faapea, e le o au se tagata valea. E le o au se tagata e fai ai lava, ia amata. Faapea atu ia te oe, e ese le manaia o le mea o lou faamoemoe i le Atua. Ke vaai pe na o le 5 minute ta te tatalo i le taeao e te le i alu i le aoga. Ta le malologa, e ai uma meaai a tamaiti foi, te vaai atu e aumai falaoa faapaka, ia, ta ita e leai se meaai. Ia, tatalo i le Atua i le taimi lena. Faitau le api, faitau le meaaoga, mea. Sau le suega, ua ese lava. Ou alu atu i le lisi, aua e faapipii le lisi, o atu uma tamaiti e vaavaai ai. Ou alu lava amata mai lalo, ou faapea se i ou vaai lava po o fea lou igoa. Ua amata mai lalo lau vaai. Aisea? O lea lava e i lou mafaufau le mafaufau tuai lea, atonu foi e maua au i le pito i lalo. Sole sau sau lava sau sau lava vaai atu ua uma le 20 sau i luga i le 10 vaai atu ua tea ifo lava le 8, auoi, se ua tulima sole. A o le level atoa, ou faapea, auoi sole, se e ese le manaia o lea mea o le le ulivaa. Uma ona alu foi i le kolisi o le mea lava e tasi. E te le malamalama i le tele o mea, ae e te faatuatua i le Atua. Ou faapea, e le fuatia mea i sou malamalama ma sou iloa po o se atamai. E fua mea uma i lou talitonu i le Atua, ona o lo o i ai mea lelei ua tuu e le Atua i totonu ia te oe. E faafefea ona e iloa mea lelei lea? E te iloa mai le upu a le Atua. Amene. E le mafai la ona e iloa pe a le faitauina le upu a le Atua. O le taimi e te iloa ai le upu a le Atua, se o i e matalatala ai le tele o mea. O i e matala ai ma lou mafaufau. Po o ai le tagata fai mai e le lelei le aoga, le lelei se lauga, le lelei se faiaoga, o le taimi e te iloa ai le Atua e ala lana upu, o lo o i ai ma le Afioga a le Atua ma le Agaga Paia o le Atua i totonu ia te oe, se faagaganaina oe. Amene. The last thing I would like to do is just to be a pastor. Ou te le manao ai. Toatele ou uncles ma ou aunty e faifeau. Ka vaai atu, e le manaia. E le manaia le la mea. Ke laga oe, a iloa e le Atua le mea lelei na i totonu ia te oe. E sili atu mea lelei na i totonu ia te oe, e te le o iloaina, o la e silafia e le Atua. O le tele ia o mea matautia na i totonu ia te oe. O na i ai galuega tetele i totonu ia te oe. O na i ai faletalimalo i totonu ia te oe. O na i ai fale tetele i totonu ia te oe. O na i ai ia mo titeli i totonu ia te oe. Amene. O na i ai matua faiaoga o faiaoga na i totonu ia te oe. O fai evangelia o matua fai evangelia. O matua faifeau o faifeau na i totonu ia te oe. Ae te le o iloaina. A la e silafia e le Atua. Faafefea ona e iloa? E ala i le upu a le Atua. O le taimi e te alu ai i le upu a le Atua, activate ma lou faatuatua lea ua fai atu ai, faagalueaiina lou faatuatua, ona tino mai loa le mea lea. Ke logo oe, e matautia mea e fai e le Atua. E le gata o le matautia, ae matua e ofo ai lava. E le gata e te ofo, ae te maofa. Ua matalia ese le te amene. E maofa, aisea? Na o le Atua e te ofo i se mea e fai e le Atua lou olaga. Talitonu foi oe lea e te matamata mai ma e faalogologo mai, na e te te i le taimi lenei ua e faaolaina ai. Aso ia e tau sue se mea e fai se aitalafu, sue se sese e maua mai se seleni. A o le taimi lenei ua e iloa le Atua, ua e faamaoni i le sefuluai a le Atua, o i e auala mai ai tamaoaiga. Aisea? Ua e talitonu i le upu a le Atua, ma ua e faatotoina le upu a le Atua. Ua a nei la? Lea ua ifo lava faatau lau taavale fou. Le gata faatau lau taavale fou, ua e alu i faleaiga taugata, ae e te le i alu muamua i ia faleaiga. Na o le sue ifo lava o se mea o i ai se mea i se maketi faatoa e afe ifo i ai. A o le taimi lenei, a, se ua e fai lou suki. E le i faia sou suki muamua. A o le taimi lenei, a, ia fesuisuiai au, au tifiga ma au aga. Aisea? O le tamaoaiga sasaa lea o le Atua ia te oe. Aisea? Se o mea ia ua tino mai le upu a le Atua. Amene. E oo foi ia te oe. Ou te faapea atu ai, a e oo mai i le taimi o le upu a le Atua, se ia matua e makamakaala. Amene. Aisea? Se o le taimi lea o le upu o le ola. E toe ola uma mai ai vaega o lou soifua ma lou ola. O ai foi na e tautulemoe mai lou fale? Ou faapea atu, a, ka pe le isi le, le kipoki na ka ka pupunga mai kau. Ai, ia e faalogo le upu a le Atua. A mea aisea? Ia tupu lou talitonu ma lou faatuatua i le Atua. Amata na e tautala se tautino le upu a le Atua. Leai se mea e le mafaia e le Atua. O a ni mea fai atu lau pule ia te oe faigata e te le i aoga i ni computer ma ni mea faapena, na lou fai, yes boss, no worries, piece of cake. Aisea? E i ai le Atua le e le iloa e lou boss, na o le Atua le tauga atu ia te oe. E te le i omiomiga se computer muamua, amene. Ae a le taimi nei? Na o lou faamoemoe lava i le Atua. E lua atu lava omiomi tete'i mai, paleni uma mea uma, amene. Sau le boss o mea, faafefea ona fai le mea lea? Fai atu, my God is a big God, amen. Aleluia, aisea? Se ua ola lou faatuatua. Ua le faatuatua ia te oe pe faalagolago ia te oe. Ua e faalagolago i le Atua. Amene. Oe lea sa e ulivaa pei o au i aso ia. Faatuatua i le Atua. Amene. Ou te le manao e toe i ai ni tamaiti ulivaa o le tatou Ekalesia, aisea? Ia popoto uma tamaiti, aisea? Aua foi o le upu a le Atua lea ua tau mai ai tatou, o i tatou te maua ai le tamaoaiga o manatu. O i e popoto ai tatou. E ala ona le popoto tatou, ona le o le upu a le Atua. Ou te faapea atu ia te oe, le matou tausaga matou i ai i le matou aoga, e te le taua atu i te i ua e faitala i le matou aoga, ke vaai ai e matuai maualalo i le tala faasolopito a aoga uma lava i Samoa. Ae ina ua amata ona o atu le talalelei, o atu le susuga ia Tavale Mataia ma le team a le YFC, ua amata ona o atu, amata ona fai a matou Bible study. So o le tausaga na mulimuli atu, se vaai, le tele o le auvaega, e le gata ua pasi uma school a tamaiti, a ua sue se a? Ua tatau ona fai le form 6 a le aoga. Aisea? Se ua amata ona tupu le gaegae o tamaiti i le upu a le Atua. Ua saili le upu a le Atua. Ua uma le mea lea o le a? O le faapaipai. Ua uma le mea lea o ta te le iloa se mea. Ua uma le mea lea faapea leaga o au e le iloa ganu. Se le fai se iloa le ganu. E te iloa i lou faatuatua i le Atua. A oo ina galue le agaga o le Atua, activate ma lou faatuatua ma lou talitonuga lea, po o le a le mai faigata o lo o feagai ma oe, e mafai ona faia e le Atua mea ia. Amene. Ae mafai ona fai ona lou faatuatua ma e tautala ai, tautino ai. Aua le tautala mai. O le isi mea la tatou, tautala mai lava i le tele o taimi. Amene. O la e malosi. E ua le lagona foi le malosi. E le o se faatuatua le mea lena. O le mea lena ua e talitonu i lau faalogoga, a ua le talitonu ma e faatuatua i le Atua e ana mea uma. Amene. O le lototele i lou faatuatua e talai ai faitotoa o avanoa lelei. Fai mai upu a Paulo ia Timoteo, Timoteo, auā o e ua lelei ona fai o le faiva o le tiakono, e fai mo i latou lava le mamalu lelei ma le faamalosi tele i le faatuatua o lo o ia Keriso Iesu. O a tofiga e fai atu ia te oe, aua le taumafai e fai i lou poto ma lou malosi. Na ou faalogo i le isi au uo na foi mai lana aoga i le aoga Tusi Paia 3 tausaga, foi mai ma le tikeri, uma lelei na ao lana, ua uma ona fai ua lana aoga manuia lana aoga. Foi mai lava fai mai lana tala ia te au, ke iloa oe, 3 masina ae uma uma lava mea ia na ou iloa mai le aoga. 3 masina. Leai ma se mea na toe aoga, leai ma se mea na toe manatua. Ae fai mai, a ou vaavaai atu i isi ia e le i o i le aoga ae faamoemoe i le Atua, sole, ta te faalogo atu e manuia mea e talanoa mai ai. E talanoa mai i mea e le i oo i ai ia lou mafaufau i aso ia. Ua ou manatua ai lea o le isi maliuga na ou alu e fai. Ia, ou fui faalelelei tele se Igilisi. Ia, e faufau lava i le faatuatua mea uma. Ae uma ifoga, ou te le iloa, o le maliu lea na ou alu fai, na faapalagi le faiga. E i ai ma le tagata e master in theology lea e i totonu. Ae uma sau, o le maita'i la lea, e master in theology, na sau fai mai ia te au, faafefea ona fai lau lauga? O au e master i le mea lea o le theology. Ou te le i faalogo muamua i nei au faaupuga. Ou faalogo foi, pei o sau se mea foi lele, pei ua te i foi lele. Ae te iloa o le mea na mafua ai, e le o ni mea e fatu i le manatu o le tagata na aoaoina. E fau mai lou faamoemoe i le Atua ma le tala e fai. O mea foi ua talanoa atu ia te oe, atonu e le aoga ia te oe, ae aoga i se isi. A faapea foi la e le aoga ia te oe, aua e te popole fua ia te au. La e aoga i ai le isi tagata la e aoga i ai. Aua foi leaga o le upu a le Atua e le foi fua mai. O tala lea a Isaia. Fai mai a alu atu le upu a le Atua, e le toe foi mai. Aisea? E le toe foi mai na o ia, e fai lava le mea na auina atu i ai. Leaga o le upu o lo o i ai le ola, le upu o lo o i ai le mana, le upu o lo o i ai le tamaoaiga, le upu o lo o i ai vavega. O le mea foi lena a alu atu le upu a le Atua, e le toe foi fua mai lava. O le mea foi lena na ou faalogologo ai i le molimau a le isi alii, o la ua faaaogaina nei e si a tatou Ekalesia. e le fiafia i le tatou taitai. Ae alu le isi aso fai lana maumaga, ua tele lana maumaga, ua fiafia. Ae faalogo mai, o le alu atu lava le leitio o lea e fai atu ai le lauga. Fai mai faalogo atuga, o le lauga lea e alu atu, e faatatau uma ia te ia. A o lea i le vaomatua o lea e fai le maumaga. Fai mai leai ma se mea na toe mafaufau i ai, faapalasi ifo lava i le vai tiapula, tootuli i ina ma tagi i le Atua. Aisea? Po o fea lava le maumaga na i ai, e le foi mai le upu a le Atua. Amene. Po o fea foi le vai taavale na e te i ai, e alu atu lava le upu a le Atua ia te oe. Po o fea foi le vai pasi na e te faaofiofi ai, e alu atu lava le upu a le Atua ia te oe. Aisea? E le foi foi leaga o le upu e i ai le ola. Amene. A o le faatuatua la, e ola tele ai le upu lea. Aua o le upu la le faatuatua e te ola ai, faaolaina ai. A o lou talitonu ma e faamaoni i le upu a le Atua lea, ma e tautino le upu a le Atua, o i la e tupu ma malosi ai le upu a le Atua e pei ona e faalogologo mai i lenei afiafi. Lona lima, ia e iloa, ia e talitonu o mea e le mafaia e mafai ona fai e le Atua. Aua ne i e masalosalo i le upu a le Atua. O le masalosalo, e tele ina faaleaogaina ai lou faatuatua. Feed your faith with the word of God. Ma ia faapea ona faasaolotoina lou faatuatua mai le mea lea o manatu le sao ma le masalosalo. Faasaoloto lou faatuatua mai manatu le sao ma le masalosalo. O le masalosalo ma manatu le sao, e ulugalii lelei. E aiga lelei le vaega lena, e o faatasi lava. A tau sau i lalo le masalosalo, ae sapo atu i luga i le le talitonu, e faapena, e aiga lelei le vaega lea o manatu le sao. O le mea foi lena a vaavaai atu tagata ia e le manatu, e le manatu i ni mea lelei ma ni mea sao, e uo loa le tagata faapena ma le tagata la na sao manatu, toe foi mai le tagata lea sa sao manatu, ua matuai sese lava i sini manatu la e i ai. Aisea? Leaga e aiga lelei le mea lea o le manatu le sao ma le masalosalo. Aua ne i e masalosalo i le upu a le Atua. Aua ne i e masalosalo se mea e tasi lava a le Atua e sese pe le sao. Amene. Fai mai upu a le tamaloa Kenneth Hagin, mai feed your faith and starve your doubts. Fai mai, fafaga lou faatuatua, faamole manava lou masalosalo. E ese le manaia o le faasamoaga o le mea lea. Ah. Amene. Ke loga oe fai mai, a hungry man is an angry man. Amen. Ia matuai faamole lava le masalosalo. Tiga le ita mai, aua ne i fagaga. Amene. Aisea? Fai mai ke Kenneth Hagin. Fai mai, feed your faith and starve your doubts. O lona uiga, o a mea e tupu ai lou faatuatua, matuai fafaga ia peki lou faatuatua. Malosi, malo, maa, mautu. Aisea? O le faatuatua lea e te ola lelei ai. A o lou masalosalo, matuai faamole lava. Matuai faamole lava le ituaiga mole e toe sau i lou mafaufau, ae faapea, malie lou loto. Ua le o toe i ai se avanoa mo oe, ua leai se mea e fafaga ai oe. Aisea? Ua ave uma ia faatuatua le meaai o lenei aso. Ua e tuai mai. A na e vave mai, e maua sina mea. A o le aso lenei, o faatuatua lea ua alu uma ai lava le taumafataga o lenei aso. Amene. Ke vage e matuai malosi lava la oe. Aisea? You feed your faith and you starve your doubts. Manaia nai upu ia, amen. Amen. Ia pe ke le i alu foi se aoga tulaga lua, ua lava nai mea ia ke faalogologo mai pe, ke loga oe, matuai faamole lava le masalosalo, ae matuai fafaga le faatuatua. Aisea? O ia ke iloaga ai le suiga o le olaga. E ke talanoa mai, ua e le toe masalosalo. Le toe masalosalo. Manatua lau tala lea e masani lava ona fai soo i si lou matua lea na faalogologo le lauga faapea, le faatuatua. Alu atu loa lou matua i le afiafi, nofo i le fale, na ou fai i le Atua lau tatalo le mea lea, ia oo atu taeao ua leai. Na oo lava le taeao, tatala le feitoa i lou matua, autilo loa i tua i le mea lea na tatalo ai i le Atua, ina ia aua ne i oo atu i le taeao o i ai i i le mea lea. O le tipolo. Na o le loomatua, ia oo atu i le isi aso, ua leai se tipolo. Aua o lea fai mai le tala a le faifeau, so o se mea e te talitonu ai, pau lava le mea, ia e tautala i le mea ua e talitonu ai ma e faatuatua ai, ona fai lava lea o le mea na e fai atu ai. Vaai atu le loomatua la e tu mai lava le tipolo. Fai mai le tala a le loomatua, sao lava lou masalosalo. Sao lava lou masalosalo e le pe nei le tipolo, le alu ese le tipolo. Keiloga e fai le tala i le Atua ae e te masalosalo, e leai lava la ma se tipolo e pe ia oe. Aisea? E tatau ona e talitonu i le Atua, aua le masalosalo. Ina ia e maua ia le olaga faatuatua. Fai mai lea o le tala a Iakopo, manaia le tala a Iakopo. Aua foi ou te talanoa atu ia te oe i mea ia, A leaga o la e faamautu mai foi i le Afioga a le Atua, tala a Iakopo. A, a ia e ole aku ma le faatuatua, vaai, ae tatalo, e le na o le tatalo foi lele, tatalo ua leaga o lea ua fai le tatou fono tatalo. Leai, tatalo ma le faatuatua. Fai mai loa, a ia ole atu ma le faatuatua, aua lava ne i masalosalo, aua e le masal, e le masalosalo e tusa, aua o le masalosalo e tusa ia ma le peau o le sami, e sousou i le matagi ma felafoaiina. Fai mai, o le masalosalo e pei o peau o le sami, e alu i luga i le isi taimi, alu i lalo i le isi taimi, alu i lalo toe toe aanoto, sau foi i luga ua onoono mai toe i lalo. E faapena le tagata masalosalo, e faatuatua i le isi taimi, ae le faatuatua i le isi taimi. A oo ina tino mai la e faatuatua, ua na o le joy lava le mea lea e te vaai atu i ai. Ae o le isi taimi e te sau, ua matua oo lava foliga i lalo, toeitiiti lava oo i lalo i le mea e savali ai, ona ua alu foi i lalo ua tele le masalosalo. O lea la e fai mai, aua ne i ole atu ma le le faatuatua, aua aua lava ne i tatou masalosalo. O le mea foi lea le tatou au tatalo, se omai aua le masalosalo. A tatalo, matuai tatalo malosi. Lua nai telefoni e valaau mai ia te au i le weekend mai Ausetalia. Fai mai talaga e faifeau ia, matou vaavaai atu i le tigaina o Aukilani lea ua i ai. Fai atu, e moni. Mai a o a outou? Fai atu, leai ma se mea e afaina ai matou. Aisea? E le masalosalo ni matou i aao o le Faaola. Ua e vaai la e ese le manaia o na ituaiga tali. A, mai a lea matou te tatalo atu ia te outou, tatalo mai pea, e taua le tatalo mai. Tele isi mea e moomia e matou. A o le upu ua afaina pe ua folo e le eleele se fale o matou, leai ma se fale e tasi ua foloina. Aisea? Matou te le masalosalo i le aao o le Atua. Amene. A o e faalogologo mai oe e tau masalosalo i mea e tutupu, faapea atu lea ia te oe, e, faitau le Afioga a le Atua. Aisea? O le upu a le Atua e tupu ai lou faatuatua, e te talitonu ai i le Atua, o le Atua na te faia mea uma lava. Sa i ai se tina na sau lana molimau i luga o le TV, matautia lea molimau. Fai mai le tala a lenei tina, fai mai na fai atu le Atua ia te ia, e alu, o le pa o lana fanua, e alu e tatalo faataamilo i pa o lona fanua. Ou te le iloa pe fia masina na fai ai, ma faailoga laau mai lona fanua lea. Na alu lava lea ma le le masalosalo, fai uma lava nei mea. Ae te i ua tupu le mu, matuai mu atoa ai lava le mea o lo o i ai le aiga. Sau lava le mu, o le mea lea na tatalo ai le tina lea ma faasolosolo ai lana tatalo, i lana latou pa solofanua ma lona fale. E le i i ai ma se mea na oo mai ai, na sau le afi, faataamilomilo i le mea lea. Aisea? E le i masalosalo i le mea na fai atu ai le Atua. O oe foi lea e te faalogologo mai, a na fai atu le Atua ia te oe i se mea e fai, aua ne i e masalosalo. O le mea foi lea ou te faapea atu ia te oe, a e i ai se mea e te fia maua mai le Atua, faapea atu le fomai e le mafai, aemaise lava tatou, a faapea e te fia maua se pepe, aua e te masalosalo. Ia e talitonu i le Atua. Aisea? Se e le puupuu le aao o le Atua. O le aao o le Atua e mafola. E aapa atu ia te oe, fai vavega le Atua i te oe, o tala a fomai, e gata ai fomai. Aisea? Leaga o mafaufau o tagata, gaoioiga faaletagata, ua iloa faaletagata. A o le Atua ma lana silafaga, se mamao lava le silafaga a le Atua. O lo o i ai le vavega i le Atua ma lana upu e mafai ai ona tino atu ia te oe pe a, pe a faapea e te le masalosalo. Aisea? E mafai mea uma lava e le Atua. Nothing is impossible with God. O le a le mea e le mafai e le tagata, e mafai e le Atua. Aua le avea le fefe ma le le iloa se mea, ma mea e le mafai ona tatou faia se mea. Aua ne i avea le fefe. O tatou o le isi mea lea e masalosalo ai ona e fefe. Ae aua ne i fefe. Aisea? E leai se mea e le mafaia e le Atua. Ina ua sau le agelu ma faapea atu ia Maria, Maria, o le a to oe, o le a fanau oe le tama. Faapea lea o le tala a Maria, faafefea ona tupu ia te au na o au o se tagata faatauvaa? Fai mai lea o le tala a le agelu, e leai se mea e le mafai e le Atua. O le a foi le mea o feagai ma oe, ou te faapea atu ia te oe, e leai se mea e le mafai e le Atua. O le a le mea o lo o feagai oulua ma lou aiga ma le tou fale, ou te faapea atu ia te oe, faatuatua i le Atua. Aisea? E le pepelo le Atua i lana upu. Ua segi aao le Atua i lana afioga. Pau lava le mea e moomia e le Atua, o lou talitonu ia te Ia, e faia e le Atua le mea lea mo oe. Aisea? O le faatuatua e galue mai ai le aao o le Atua. O le Eperu, fai mai le tala a le Eperu, e leai foi se faatuatua, E le, a leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o ia. O ia foi na te taui mai o e matuai saili ia te ia. E saili faapefea? E te le alu i se shopping centre e saili ai le Atua, pe te alu i luga o le internet e sue ai le Atua. E te alu i le Afioga a le Atua e te maua mai ai le Atua ma Lona finagalo ia te oe. Fai mai, afai la e leai sou faatuatua, leaga o lea ou te talanoa atu ia te oe i le mea e malosi ai lou faatuatua. E leai se mea e malosi ai, seivagana le upu a le Atua e malosi ai lou faatuatua ma e talitonu i le Atua. Fai mai, a leai foi la se faatuatua, e le fiafia mai le Atua ia te oe. Po o le a le tetele o ni tatou mea e fai ma ni tatou foai, ae a le faia ma le faatuatua, e le fiafia mai le Atua i mea ia. Aisea? Ua fai faaletagata mea ia. Aua e tatau le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua ia. Amene. Ia ua vaai le manaia. O le tatou Atua e le o se Atua na o le upu, o le Atua soifua. O lea ua i ai lana upu e faailoa mai ai ma tau mai ai lona finagalo ia i tatou. A ia iloa, e tatau ona tauia i tatou e saili atu ia te ia. E ala ona tatou le maua manuia o le Atua, ona e le gata e le faatuatua, ae le matuai saili. Se matuai saili. O tatou a oo ina saili seleni e alu le vaveao alu le po toe avataimi. Amene. Tau le malolo, tau le moe, toe lua galuega faaopoopo i ai ma le ova. Ae ou te faapea atu ia te oe, a oo ina e saili faapena i le upu a le Atua, a taui mai e le Atua ia te oe, e taui mai e matuai matautia taui e le Atua ia te oe. Fai mai le tala a Ieremia 17 fuaiupu 10, o au o Ieova, o lea e suesue i le loto, o lea e tofotofo i manatu, ina ia tuuina atu i tagata taitasi e tusa ma ona ala, e tusa foi ma le fua o ana amioga. Vaavaai i ai, o a tatou mea e fai, se talitonu ma faatuatua le Atua o lo o galue mai ia tatou e taui ia i tatou. Amene. Mea lona ono, ia, faaumauma atu ai le upu a le Atua, faailoa atu lou faatuatua i isi tagata. Taumafai e tau atu lou talitonu ma lou faatuatua i isi. E le na o lou faatuatua i totonu o le Ekalesia, ae a e alu atu loa i tua i le mea la e te faigaluega ai, sole matuai le faatuatua lava oe sole, matuai ese lava au faaupuga ma au mea e fai. Ua le o faatasi au tala e fai i le Ekalesia ma au mea e fai i le mea la e te faigaluega ai. Ia o faatasi lou talitonu i le Atua, ma ia e malamalama i faamanuiaga a le Atua ua saunia mo i tatou. Fai mai le upu a Filemoni muamua mataupu muamua fuaiupu e 6, ina ia galue lava lou mafuta faatasi i le au faatuatua, ina ia matua iloa mea lelei uma o ia te outou ia Keriso Iesu. O lo o i ai le faamanuiaga a le Atua i totonu o Ekalesia. Ona e pau lea o le a foi o le faapotopotoga ua tuu aao ma saini aao i ai le Atua na te faamanuia i ai. O i latou o e talitonu ma faatuatua ia te ia ma faailoa atu lona finagalo. Ia faasoa atu le lelei o Keriso. Ia i ai mea e faasoa atu. Ae talanoa, se talanoa ua e iloa le Alii. Se ese lou fiafia i tagata ae omai talatalanoa mai fai mai, oka le matautia o le Atua sole. E te fio e tiga ona ou le moe i lau galuega ae ou te sau ou te faalogo atu i lou malosi e faaopoopo mai. E sau ae fai mai le loomatua ia te au ou te oso atu e toe fai lea mea. Na o lou alu atu lava ou toe sau. Ae pei ta te moe i le po atoa. E ese le matautia o le Atua. Amene. Se o le ituaiga tautinoga lea e ola ai lou faatuatua. Faalogologo i faatuatua o tagata ua latou mauaina le lelei ma le matautia o le Atua. Mea itiiti laiti latou te maua, se ae tautino ai le lelei o le Atua. Amene. E faapena lo tatou soifua i totonu o le galuega ma le Ekalesia. Faasoa atu lo lelei ua lelei ai ona o Iesu. Amene. Ua lelei tatou ona o le a? Se ona o le Alii. Ua tatou maua mea ona o ai? Ona o le Alii. Tatou maua galuega lelei, ua maua fale, ua maua taavale. Isi ia tatou, e leai ni mea faapea. Ae a nei? Se ua maua mea ona o le lelei o le Alii. Faailoa atu, ana leai le Atua, se tatou te le maua nei mea. Nai manatu mulimuli. Ia e tautino, e leai lava se isi na faia i tatou na o le Atua na faia i tatou. Ia e iloa, o le autu lea o lou faatuatua. Ia e iloaina le na faia oe. Ia e iloaina le na faia i tatou. Ia e iloaina le na i ai ona aao. Manatua na fetalai le Atua ma tino mai mea. Ae na o le tagata lava na eleelea ai aao o le Atua. Na ia faia ai le tagata i lona faatusa, ma ia manava ai lea ia te ia, ma ua ola mai ai oe pei ona e faalogologo mai ia te au. Aua e le mafai ona toe faalogologo mai se isi ua oti. Na o le tagata ola e mafai ona faalogologo mai ia au i le taimi lenei. Aisea? O le ola lea ua faamagavaina atu e ala i le Agaga o le Atua ia te oe. Afai tatou te faitauina le Afioga a le Atua, e ui lava i isi taimi e faigata le olaga ma le siosiomaga o lo o i ai nei tatou ma luitau o le olaga ma le soifuaga, aua ne i galo le upu a le Atua. Upu foi ia a Paulo na fai ia Timoteo, o Tusi Paia uma lava mai le Agaga o le Atua. O le Tusi Paia ma le Agaga o le Atua e o faatasi. E molimau le Agaga o le Atua i le Afioga a le Atua. A o le faatuatua ma lou faatuatua ma le tatou faatuatua, e tino mai ai mea ia i le soifuaga lea tatou te i ai nei. Tatou te aumaia ai le siosiomaga o le lagi, tatou te ola i le lalolagi lea o lo o tatou i ai. Tatou te aumaia ai le mamalu ma le matagofie o le Atua i totonu o le siosiomaga o lo o tatou soifua ma ola ai. Fai mai e aoga foi ia e aoao ai. E le gata e aoaoina ai tatou, e aoai ai i tatou, e faatonutonu ai i tatou. O mea ia e aoga uma. E faatonutonu, e aoai, e faapoto ai i tatou i le amiotonu a le Atua. Ina ia, ina ia atoatoa ona lelei ai i tatou. Atoatoa ona lelei a, e faia galuega lelei. O galuega lelei, e fai ona ua e talitonu ma faatuatua i le upu a le Atua, tatou te auauna ma galulue ai. Upu mulimuli, toe manatu, faapea ai upu a Smith Wigglesworth, I'm not moved by what I see. I'm not moved by what I feel. I am moved only by what I believe. Faasamoaina e faapea, ou te le faia se mea i mea e vaaia, ou te le faia se mea i ou faalogoga, ae ua na o mea ua ou talitonu i ai, ou te faia lava ia. E te talitonu i le upu a le Atua ma e faia le upu a le Atua, e le o faalogoga ma manatu o le tagata, a o lou faalagolago i le Atua e ala i lou talitonu i mea ua tusia mai Lana Afioga e manuia ai. Fai mai lea o ana upu mulimuli, fear looks, faith jumps. Faith never fails to obtain its object. Faa-Samoa e faapea, o le fefe e autilo ma vaavaai. Aua o le mea lea e te fefe loa, autilo loa. O ai o le a tali mai? Vaavaai solo, po o ai e telefoni i ai. Ua amata ona e fefe, ua e le iloa le mea o le a fai. Fai mai, o le fefe e autilo ma vaavaai. O le faatuatua, e faataupati ma fai. Ae vaai i le manaia. Amene. O lona uiga e siva ma fai mea ia. Aisea? Leaga o la e talitonu. E le o se avega, e le o se mea mamafa, e le o se luitau tele. Aisea? Ua talitonu i le Atua na te mafaia ona faia o mea uma lava. Amene. Lea la e fai mai ai, o le faatuatua e le foi fua mai, e faia lava le mea ia tino mai ma ia oo mai. Ua e vaai i mea e faauma ai le upu a le Atua i lenei afiafi? E le gata ua iloa, ia faasoa atu lou faatuatua, faailoa atu lou faatuatua i isi, ma ia e mautinoa, e leai lava se tatou maluapapa ua na o le tatou Atua e toatasi, ina ia malosi, mautu ma matua le tatou faatuatua, e ao lava ona tatou faalagolago ma faamoemoe i le upu a le Atua. Le Ekalesia mai o lo o mafai ona matauina le tatou avea'i i lenei ituaso. Aua ne i galo ia te oe, e le mafai lava ona tatou faia se mea e aunoa ma le Atua ma Lana upu. Aua o le upu a le Atua e molimau mai ai le Agaga o le Atua, e tupu ma matua ai lo tatou faatuatua, ina ia aoga i tatou mo le Atua ma Lona finagalo. O le a faia le tatalo mo oe, ia, ona omai lea o le tatou au e faauma atu, ia, ma faapea ona faafoi le viiga o le Atua i lenei afiafi, aua o le Atua o lo o i ai faatasi ma i tatou. Ia, o faapea ona e tatalo faatasi ma au i lenei tatalo, ia, tatou talitonu, aua le masalosalo. Fai mai upu a Iakopo, aua ne i tofotofo le tagata masalosalo na te maua se mea tasi. O le mea foi lea lea ua ou faaleo ai le faatuatua ma faailoa ia te oe le faatuatua, ina ia aua ne i o tatou masalosalo lava ia te ia. Le Alii e lo matou Atua, ua matou omai i ou luma i lenei ituaso. Aveese lo matou masalosalo, aveese lo matou le talitonu, a ia matou faatuatua ia te oe le Atua Soifua, o oe e te mafaia ona faia o mea uma lava, e faasilisili i mea matou te ole ma valaau atu ai, e tusa ma le mana o oe Agaga Paia o lo o i totonu ia i matou. Aua o oe lava lo matou Atua na e faailoa ia i matou, e sili le malosi o le o i totonu ia i matou, nai le o lo o i ai i le lalolagi. Matou te faaleaogaina galuega a le fili, aua o le pule lea ua e aumaia ia i matou, e soli ai gata ma akarava, ma le malosi uma lava o le fili. E leai foi se mea e leaga ai le tagata e talitonu ma faatuatua ia te oe. Agalelei i lau Ekalesia, o ai foi o maua mai lenei aveae i luga o auala faaonaponei, Tama, a o i ai se manaoga o i ai o latou loto. O le matou tatalo, ia faatuatua ia te oe. O oe o le Atua soifua, o oe o le Atua o le ola, o oe o le Atua faivavega, o oe o le Atua e te mafaia ona faia o mea uma lava. O le matou tatalo, agalelei lau afio, faatupulaia le matou faatuatua ia te oe lenei tausaga. O le a le siomaga o lo o vaaia i mea o lo o tulai mai, matou te talitonu pea o lo o i ai i matou i ou aao alofa, O ou aao ia o lo o faamalumalu ma malutia ai lo matou ola, aua e sili lo matou ola lea lo matou Atua, ua lafoai atu i ou aao, aua o oe o le Atua malosi. O le viiga ia foi lava ia te oe, nei seia o le faavavau, e faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia, la usuina le pese, ia, ona faauma ai lea o le tatou sauniga. We worship you, Lion of Judah. You are holy, Lion of Judah. We worship you, Lion of Judah. You are holy, Leona oita, Olosoifua oe. Leona oiuta, e paia oe. Leona oiuta, Olosoifua oe. Leona oiuta, e paia oe, via oe. Via oe. Via oe, le Alii. Ia via oe. Ia via oe. Ia via oe. Hallelujah. Glory to the King of Kings. Glory to the Lord of Lords. Ia faamanuina oe lo matou Atua. Ia faamanuina oe lo matou Alii. E leai se Atua e faatusatusaina oe. Leai se Atua e tutusa ma oe. E leai foi se upu e faamatalaina ai le matagofie ma le matautia o oe lo matou Atua. We give you all the glory. We give you all the honor. Faafetai, faamanu, a faanee atu ia te oe ma lau upu lenei afiafi ua matou faalogologo i ai. Faafetai. Tele lava lo matou taimi. Ona o lou suafa Iesu o matou ola. Lava la o Amen. Everybody says, Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Faamanuia le Atua i lenei vaiaso.